Bro, buat pilkada, lo handle tim liputannya. Gue lagi sibuk ngurus program gue. Gak ada lagi yang cocok bro selain lo. Aku tuh usaha lo nelfonin kamu dari pagi, dari kemarin malam bahkan. Aku inget ya kenapa aku ngelakuin semua ini. Gak mudah buat aku. Dan aku ngelakuin demi kamu. Aku cuma takut kalau perasaan kamu ke aku tuh jadi berubah. Gue boleh pinjem uang gak? Buat rumah sakit. Nanti pasti gue ganti kok. Gue udah jadi bagian dari keluarga lo. Jadi udah kewajiban gue bantu lo. Aku pengen bareng kamu. Aku ngelakuin ini supaya hubungan kita gak terbongkar. Kamu jangan ngelakuin hal sebaliknya. Makeup artis itu bukan soal gender, Pung. Sama aja seperti wanita yang jadi tentara. Capek aku gini dengan perlawanan-perlawananmu. Gue harus pergi. Sebentar lagi pilkada selesai, lu bisa ngejar mimpi lu. Gue janji gue bantu. Ini pertama kalinya kita tidur bareng.